لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا وتيسير وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. قال المؤلف رحمني ورحمكم الله. Halaman 32 lah, tasrifu ismil maf'ul lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا لأمة سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tasrifus mil maf'uli lah. Nah, tasrifnya maf'ulun, maf'ulani, maf'uluna, maf'ulatun, maf'ulatani, maf'ulatun lah. Nah, ini adalah tasrif isim maf'ul. Nah, bisa jua kena apa? Wa dzaka maf'ulun, maf'ulani, maf'uluna, ya kalau maf'ulatun, maf'ulatani, maf'ulalatun. Makanya ya kalau di tasriful usul ada nang fa'ala yaf'ilu fa'lan fa'ilun, nah, maf'ulun. Nah, jadi ini tasrifnya. Nah, tasrifnya isim maf'ul. Jadi dihafali pulang ini, Wahyu ai. Nah, dihafali, dihafali lah, dihafali mulai fa'ala, fa'ala, fa'lu tarus, kaya yaf'ilu, yaf'ilani, tarus, fa'lan tarus, fa'ilun, maf'ulun, nah, dihafali lah. Penerangan maf'ulun mufrad mudzakkar, artinya seorang laki-laki yang dibuat. Maf'ulani musanna mudzakkar, artinya dua orang laki-laki yang dibuat. Nyatakan maf'ulun itu apa? Mufrad, maf'ulani musanna. Nah, maf'uluna jamak mudzakkar, artinya beberapa laki-laki yang dibuat. Nah, jadi maf'ulun mufrad, maf'ulani musanna, maf'uluna jamak lah. Maf'ulatun, nah, mufrad muannats. Yang lah artinya seorang perempuan yang dibuat. Maf'ulatani musanna muannas, artinya dua orang perempuan yang dibuat. Maf'ulatun jamak muannas, artinya beberapa perempuan yang dibuat. Nah, ingatakanlah. Jadi dihafalilah. Coba kita baimbah sama-sama. Satu, dua, tiga. Maf'ulun, maf'ula, maf'ulu, ni maf'ula. Nah, jadi ada kalau apabila ada mati panjangilah. Maf'ulun, maf'ula. Ya lah, itu cara baca. Nah, isim maf'ul tidak berdhamir dan tidak bermasa seperti isim fa'il juga. Nah, lain lah. Nah, tiap-tiap isim maf'ul maupun madhinya tiga huruf atau lebih. Nah, ini kaidah lah. Ini kaidah ini. Tiap-tiap isim maf'ul maupun madhinya tiga huruf atau lebih mempunyai tasrif enam dan susunan maknanya pun sama seperti, nah, seperti tersebut. Nah, kecuali kalimat buat tentulah berubah apabila kalimahnya berganti seperti maf'ulun, artinya seorang laki-laki yang dibuat, mahmudun, artinya seorang laki-laki yang dipuji, mansurun, artinya seorang laki-laki yang ditolong, mukramun, artinya seorang laki-laki yang dimuliakan, muqarrabun, artinya seorang laki-laki yang dihampiri. Begitulah seterusnya dan lain-lainnya. Nah, tasrifnya sama aja. Tasrifnya sama aja, Dharma ai. Mana kitabnya, Dharma? Cari. Sama aja, Dharma ai. Tasrifnya lah. Tasrifnya sama enam. Cuma, ingatakan, cuma kalimahnya lah, kalimahnya yang pertama maf'ulun artinya dibuat, jadi diganti dengan artinya mahmudun, nang dipuji. Beda ya, hai. Beda sudah. Jadi maf'ulun lain maknanya, mahmudun lain maknanya, mansurun lain maknanya, mukramun lain, sampai muqarrabun. Tapi ingatakan tasrifnya sama enam ji kita lah, sama. Jadi mahmudun, mahmudani, mahmuduna, mahmudatun, mahmudatani, mahmudatun, sama. Mansurun, mansurani, mansuruna, mansuratun, mansuratani, mansuratun. Sama kaya itu tasrifnya. Enam jua. Cuma maknanya guru ai beda kita. Wahyu ai asalnya tadi dibuat menjadi dipuji, ditulung, apalagi dimuliakan, apalagi dihampiri. Nah, makanya kita untung banar lah, alhamdulillah nih. Makanya jar Bapak subuh ini kita jangan kada umpat belajar. Nah, jangan kada umpat ngapa duduk di pengajian, jangan kada umpat kita ngapa sama-sama menuntut ilmu di tempat ini. Nah, mumpung nih nah kita habis sembahyang subuh nih kan utak kada terlalu panas kalo nih, masih dingin lagi mesinnya. Jadi mudah lalu kita menyerap. Mun sudah kita di jam 10 ke atas, apalagi apa, habis-habis juhur misalnya lah. Nah, itu mulai panas sudah. Ya susah lagi kada kakaruan, apalagi mata mangantuk, selesai dah. Mun subuh ini mangantuk jua talalu bangat berarti. Jam berapa guring? Nah, itu pang pertanyaannya, jam berapa tidur? Nah, apanya dikerjakan? Oh, mutalaah, masya Allah. Ya kala. Nah, bebacaan, anu, baca Quran, iya, alhamdulillah. Oh, tadi malam pa kada guring, baca salawat 60.000. Kada apa-apa, bagus, masya Allah. Lah, munnya hitungannya malam, malam, malam lah, kada guring main HP misalnya nih. Tapi bini Iman nih kada pang lah. Bagus-bagus bini Iman nih lah. Iya, masya Allah. Baik-baik pang bini Iman nih. Nah, ibadat aja. Oh, wajar-wajar aja. Kada apa-apa. Nah, mun bini Iman nih baik-baik aja. Insya Allah lah, kadada nang macam-macam tuh. Nya pasian aja bini Iman nih orangnya. Subuh kada dibanguni, nyaman banar ya. Langsung bangun kurai. Subuh tuh kada dibanguni bini Iman nih, masya Allah. Bangun saurang, mandi-mandi saurang ya kalo. Nah, iya itu. Masya Allah nih. Nah, jadi lanjutkan. Wahyu ai nah, perjuangan nang kaya ini kena di kampung kam masing-masing. Nah, kalau perlu kena jua Maulana ai buka jua pengajian di masjid saurang situ kena. Darma ai, buka di Balebak sana atau di Kilo 4. Nah, di masjid nang Pancasila tu nah. Badua Ustadz Mujahid situ kena. Nah, badua Mujahid Imam ikam pembacaannya. Ya kalo, atau ikam muhajirnya badua. Nah, diajak mintuha di situ kena. Jangan surangan aja baibadat, ajak mintuha laki-laki, ajak mintuha bini-bini. Gandeng, tonton. Nah, kalau pina hilang di belakang kan. Nah, jadi dihatiakan bujur-bujur lah, dihatiakan. Nih, pabila lagi kita handak, ayo. Ini mumpung kita kesempatan masih diberikan Allah kesehatan, diberikannya panjang umur, diberikannya dimudahkan Allah segala-galanya. Hah? Berarti tinggal kitanya aja lagi, hai. Tinggal kitanya aja lagi nang mau menuntut. Apalagi di pondok pesantren kita ini, masya Allah lah, luar biasa. Mudah-mudahan kita istiqomah selalu lah di pondok pesantren ini, selalu kita. Artinya terus menerus kita di dalam memperjuangkan agamanya Allah. Nih, lihat kitab tasrif, kitab nahwu nih, kitab balaghah kena mantik, apabila kada dilajari, lah apabila kada dilajari khususnya ini nih, di desa Pasir Balengkong, di kecamatan Pasir Balengkong ini kadada nang belajar nah kitab-kitab ini nah, badusa kita sakampungan. Nah, untung alhamdulillah, tarima kasih banar lawan orang pondok. Tarima kasih banar lawan orang pesantren tu nah. Karena mereka ngapa maangkat daripada segala dosa-dosa orang-orang lain. Karena berkat mereka mau belajar, nah, mau menuntut, nah ya kalau ilmu nang kaya ini nih. Nah, maka taangkatlah barataan sakampungan dosa-dosa tersebut. Sama kaya mahapal Quran kaya itu jua. Apabila sa-Kabupaten Gurugutnya, sa-Kabupaten Pasir, nah, maupun sakacamatan ya kadada nang hafal Qurannya, selesai jua. Badusa jua sakampungannya. Ya, sama nang kaya kita fikih semalam kalau kadada bisanya misalnya ngapa mamandi orang mati, sambahyang fardu kifayah kada bisanya, sakampungan kada bisanya. Nah, sadusa, badusa sakampungan, ada nih bisa Hairil atau Rais bisa nih. Aman dah kampung kita Balengkong. Hah, mana orangnya hafal Quran, ya kalau mana bisa pulang kaya itu, ayo. Han, tarima kasih banar lawan orang-orang bubuhan pondok nih. Nah, inya nang menyangga segala bencana bala musibah apapun. Karena orang-orang itulah. Tambah-tambah lagi kita memuliakan, menghormati para habaib nih nah. Ya kalo, memulai para habaib. Makanya Abuya itu luar biasa istilahnya. Ketika Habib datang, ketika para syurafa-syurafa itu datang, luar biasa beliau menyambutnya, luar biasa. Nah, memuliakannya luar biasa. Nah, lihat ya. Jadi kita kaya itu jua lah kan. Nah, jadi kita belajar, terus belajar, terus. Nah, lain belajar kitab ngapa? Kitab fikih, kitab tauhid, ngapa lagi? Kitab ilmu tasawuf. Nah, itu pribadi masing-masing ya, hai. Karena itu kewajiban kita masing-masing. Fikih wajib hukumnya kita belajar, tauhid wajib kita belajar, Paulana ai. Apalagi syukur ilmu tasawufnya wajib kita belajar, Firza ai. Jadi apabila kada belajar kita, ya sudah kena kita. Jadi kaya apa caranya, nah makanya jua Bapak, alhamdulillah kita ni nah, mumpung nih masih dalam keadaan nang kaya ini nah, sehat walafiat nah, jangan disia-siakan waktu tu nah. Jangan kita apa, inting-inting, apalagi wah, mengaji kah kada, tasarah ku ai. Nah, ini luar biasa, tasalah banget nang ini. Duduk pulang orangnya, guring pulang artinya. Apa nih, badiam pulang orangnya di mana? Di pondok. Nang kaya itu jawaban, selesai dah. Jadi kalau kita sudah di pondok itu, umpatilah aturan pondok. Umpatilah apa yang ada dalam visi dan misinya di pondok tuh nang kaya apa. Nah, patutkah kita orang belajaran guring? Wah, yuk. Wah, yuk, patutlah. Orang belajaran ikam guring, patutlah. Nah, orang sembahyangan ikam di WC-an, patutlah. Nah, misalnya nih, misalnya nih. Ya kalau misalnya nih, kita sembahyangan, kita belajaran, kita mengajian, kita menuntut ilmuan, berarti terlebih-lebih juga kita mengabulkan hajat-hajat orang kita. Nah, kaya ini kita alhamdulillah hari ini ada pulang kita memenuhi hajat orang, nah, syukur. Umpati aja ikam, syukur ai. Insya Allah ada aja hikmahnya. Di antaranya hikmahnya apa? Kanyang dahulu parut. Ya, kelas. Kalau usah mikirakan nang apa, berapa dibari, berapa, kada usah mikirakan, apalagi mikiran amplop, kada usah. Amplopnya nang dipikirakan, nah, pikirakan isinya. Nah, itu kalau. Nah, ini kita lah, terus kita belajar lah, terus kita belajar, kita gali ilmu-ilmu guru-guru kita, kita gali nah. Kada gampangan ini guru-guru kita di sini nih, kaya Abi, belum lagi Abi nih. Kan? Kaya ustad-ustad nang lain kalau belum lagi. Ya, kita gali ilmu-ilmu, ilmu sidin lah. Nah, kemudian apa, seterusnya tasrifu fi'lil amri kita, atau juga disebut dengan fi'il amar, fi'il amar lah. Nah, if'il, if'ila, if'ilu, if'ili, if'ila, if'il. Nah, coba sama-sama, satu, dua, tiga. Ulangi sama-sama. If'il. Lagi. Nah, coba anu, Kakanda Dharma baca sendiri. Nah, terus Hairil. Coba baca, baca. If'ilu. Ba. Ya, Rais. Nah, ini dihafal. Syukur ai, hafal lah syukur. Baca syukur. Nah, Paulan. Nah, ini dibaca. Han, makanya kaya apa caranya kita lah usahakan. Makanya apabila kita nih 3 hari kada membaca buku 3 hari nih kada membaca buku, maka kita itu disebut orang bodoh. Jadi ada sebagian guru-guru kita mengatakan apabila kita 3 hari ini kada membaca buku, kada membaca nih, kita itu disebut orang bodoh. Makanya dengan membaca itulah jadi kita lancar. Karena apa? Lancar kaji karena lancarnya saya itu aja. Oh, karena nya sering maulang. Mah, hafalnya saya itu aja. Karena nya rajin sering membaca. Mah, dulunya tuh pintar aku kada inya. Kan orang rajin. Ada ini kada, kenapa aja pintarnya jadi bungul? Ai, nya dasar kada membacai lagi dah. Merasa pintar tadi pang ya hai. Jadi kada membacai lagi. Padahal sebenarnya semakin pintar semakin menjaga kepintarannya. Kayak apa? Tetap murajaah, tetap diulangi, tetap dibaca. Ai, kenapa itu aja? Mah dahulu kada apanya saya itu aja. Hah? Padahal nya tamatan kampung aja ya. Saya tamatan apa? Luar negeri. Kenapa aja bisanya itu aja? Oh, orang rajin. Ada tamatan luar negeri, merasanya sudah bisa. Wah. Nah, makanya kita kayak apa caranya kita usahakan buku tuh harus kita baca, apalagi kitab nih. Diulang, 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 diulang. Nah, waktu ini kita banyak tabuang. Nah, banyak tabuang kita. Banyak tabuang santai kita. Ini abi aja leti, ini guru kita aja leti. Sidin handak khutbah aja leti. Sudah betulis, tahu sidin. Sampai tapacul-pacul baju sidinnya kula. Di higa kupi. Wah, umpama nih, wah ya. Orang itu jua memang kayak itu memang. Syaratnya memang dasarnya kayak itu jua orang. Kada mau pang kita langsung coba ikam lah khutbah misalnya lah, khutbah. Ambil di buku khutbah itu. Jadi handak khutbah aja dibaca, selesai, ulun yakin, saya yakinnya tagana pian. Coba. Nih misalnya Huda atau Dharma handak khutbah nih nah. Wah, jadi Dharma aku gampang ayo khutbah itu. Baca di buku tuh gin ada. Cuma kada sing mulai awal kada dibaca, jadi handak naik, handak tampil aja dibaca. Ulun yakin, saya yakin-yakinnya pasti Dharma tagana, tadiam. Tadiam. Ya, tagana. Makanya dilancari badahulu dua tiga kali kah dibaca atau ampat lima enam kali kah kan. Nah, paling kada hari Kamis tuh siap sudah ya kalo. Nah, dibacai, dibacai, dilancar-lancari. Mun kira kada melancari selesai. Lain bahapal, lah lain orang bahapal nih kita babuku kisahnya nih. Makanya ulama-ulama di Martapura tuh lihati. Lah, mana ada orang khatib-khatib tuh bahapal, orang babuku. Ha, jar guru apa orang babuku lawan bahapal ganal, ganal, ganal nang babuku pahalanya di sini. Kenapa? Pertama mana membaca, melihat pulang tulisannya. Nih, nang dilihat tulisannya apa? Quran. Nang dilihat apa? Hadis Nabi. Ini mau lihat kita membaca nah. Mata nih nah. Kan? Dua kali di sini. Jadi manangnya. Nah, lihati. Orang-orang bahari lihati. Orang di apalagi Martapura tuh di Al Karamah tuh lihati. Luar biasa Al Karamah tuh. Jadi guru-guru semua. Lah, guru juga kisah. Oh, jadi sidin apa? Kada ada aja sidin situ orang nang khatib khutbah itu nang kada babuku. Nah, bahkan guru Masdar aja, guru apa? Itu beliau. Lah, beliau guru siapa? Pokoknya tetap, padahal orangnya alim banget sudah tetap. Berarti babuku tor. Ada ini kita kada. Oh, hanya tamat kuliah, hanya tamat SMA, oh, bahapal sudah. Lihat. Iya. Nah. Ya, nyatanya jelasnya dahulu lah dua pahalanya, pahala membaca nih, pahala melihat. Nah, pahala ada pahala itu kan pahala baucap aja itu hanya. Nah, ya kalau. Nah, jadi kita usahakanlah. Nah, jadi if'il adalah fi'il amar. Jadi tasrifnya, penerangannya nih sama aja enam, enam jua. Mufrad mudzakkar mukhatab. Nah, if'ila musanna mudzakkar mukhatab. If'ilu jamak mudzakkar mukhatab. Nah, jadi artinya hendaklah engkau seorang laki-laki berbuat. Jadi di dalam apa if'il itu ada damir anta, makanya dibangsakan kepada mukhatab ji kita. Hendaklah kamu dua orang laki-laki berbuat, set. Hendaklah kamu laki-laki berbuat, antum. Nah, if'ili mufrad muannas mukhatabah. If'ila musanna muannas mukhatabah. If'ilna jamak muannas mukhatabah. Artinya hendaklah engkau seorang perempuan berbuat, dalamnya itu ada damir anti, antuma, antunna. Sampai hendaklah kamu perempuan berbuat. Nah, itu disebut dengan fi'il amar. Ada fi'il madi, fi'il mudhari, ya kalau masdar, fi'il isim fa'il, isim maf'ul, nah, fi'il amar. Nah, Kemudian tiap-tiap fi'il amar, ini kaidah lah, ini dihafal. Tiap-tiap fi'il amar maupun dari madhinya yang tiga huruf atau lebih, tasrifnya enam. Dan susunan maknanya sama seperti yang tersebut, kecuali kalimat berbuat tentulah ditukar kalau asalnya, ya kalo, bukan fa'ala, seperti if'il artinya hendaklah engkau seorang laki-laki berbuat, iftah artinya hendaklah engkau seorang laki-laki buka, istaghfir artinya hendaklah engkau seorang laki-laki minta ampun, dahrij artinya hendaklah engkau seorang laki-laki gulingkan. Nah, jadi ini masing-masing sama tasrifnya enam. Jadi timbangannya yang kayak ini sih timbangannya nih. Timbangan fi'il amar nang kita baca tadi, if'il, if'ila, timbangannya iftah, iftah. Ya kalo? Nah, sama timbangannya iftah, iftaha, iftahu, iftahi, iftaha, iftah. Nah, tatawa hadir mendengar, nah, ya apa? Mendengar iftahi, nah, itu sudah. Nah, ya apa? Ya aja guru Fauzan dahulu kan. Sidin malajari di Habirau sana kan, Negara tuh. Jadi ada disuruh sidin mantasrif nang parra, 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 parruna, parra, parra ta. Han. Ya kalo, tasabat nang kaya itu tuh. Parirna, parilnya aja han. Iya tuh sudah. Urang parirna, parilna aja han. Begitulah seterusnya jadi lain-lain, lainnya nah itu pang lah. Nah, kaya itu caranya. Jadi diingatakan lah, diingatakan. Jadi mulai awal tuh nah dihafali lah. Mulai nang halaman berapa tuh nah. Dihafali lah mulai halaman. Nah, tadi akhirnya dibaca akhirnya lah tuh mulai halaman 20 berapa, lima kah, 20 apa? Nah. Ya, dihafali lah, dihafali terus. Nah, halaman 27 lah ya, kalau sampai halaman kena dihafali terus. Kemudian tasriful fi'lin nahyi lah. Nah, tasrif fi'il nahyi. La taf'il, la taf'ila, la taf'ilu, la taf'ili, la taf'ila, la taf'ilna. Nah, penarang la taf'il mufrad mudzakkar mukhatab. Nah, ya kurang lebih kaya si fi'il amar jua tadi. Dhamirnya ada jua anta terus. Jangan engkau seorang laki-laki berbuat, jangan kamu dua orang laki berbuatlah, jangan kamu laki-laki berbuat. Nah, jangan engkau seorang perempuan berbuat, jangan kamu dua orang perempuan berbuat, jangan kamu perempuan berbuat. Nah, dhamirnya mulai anta sampai antunnya di dalam itu la taf'il. Nah, kaya itu jua fi'il amar tadi. Nah, tiap-tiap fi'il nahyi apa sih maupun madhinya dari tiga huruf atau lebih mempunyai enam tasrif jua, dan susunan maknanya dan dhamirnya pun sama seperti yang tersebut, kecuali kalimat nah ya tadi berbuat tentulah berubah apabila ditasrifkan itu bukan fa'ala, seperti la taf'il, la tamna', apa, la takdzib, la tudahrij, la tajtami'. Nah, itu lain kalo. Nah, lain lah. Lain kada sama kaya la taf'il. Dan maknanya pun beda, tapi ujungnya sama, apa, awal-awalnya jangan engkau seorang laki-laki, jangan engkau seorang laki-laki sama aja, tapi ujung-ujungnya asalnya berbuat gurai diubah menjadi larang, berdusta, gulingkan, berkumpul. Nah, begitulah seterusnya dan lain-lainnya. Jadi tinggal kita aja lagi maulang-ulang, mahapali. Isai. Hapali kena fa'ala yaf'ilu fa'lan fa'ilun maf'ulun if'il la taf'il maf'il maf'il mif'alun fu'ila yuf'alu, itu usulnya. Jadi kan masing-masing fa'ala fi'il madi, yaf'ilu fi'il mudhari, fa'lan masdar, fa'ilun apa isim fa'il, maf'ulun isim maf'ul ya kalo. Nah, itu if'il fi'il amar, la taf'il. Nah, ini berarti fi'il nahyi, dihafal itu paulan ai. Kada kawa sembarangan. Dihafal ngarannya di pondok mahapal tu pang. Nah, dihafal, dihafal lah. Alhamdulillah. Kemudian tasrif isim zaman wal makan kita tarusakan lah sampai tamat nah, sampai habis nih, sampai fi'il mudhari majhul. Ya kalo. Nah. Ya kalo. Maf'ilun, maf'ilani, mafa'ilu. Penarang maf'ilun mufrad artinya satu masa atau satu tempat berbuat. Nah, maf'ilani musanna, dua masa atau dua tempat berbuat. Mafa'ilun atau mafa'ilu. Ya kalo jamak artinya beberapa masa atau tempat berbuat. Nah, tiap-tiap isim zaman sama rupanya dengan isim makan. Nah, isim makan terkadang dihubungkan dengan ta di akhirnya seperti mahkamatun, madrasatun lah. Nah, kaidah pulang. Tiap-tiap isim zaman dan makan maupun madhinya berhuruf tiga atau lebih, tasrifnya tiga, yaitu mufrad, musanna, mufrad, ya, musanna dan jamak, dan susunan maknanya sama dengan yang tersebut, kecuali kalau berubah kalimat yang ditasrif seperti maf'ilun, satu masa atau satu tempat berbuat, mansarun artinya satu masa atau satu tempat menolong, madribun, artinya satu masa atau satu tempat pukul. Nah, begitulah seterusnya dan lain-lainnya. Nah, isim zaman dan makan itu tidak berdhamir dan tidak bermasa. Nah, tasrifu apa, tasrifus mil il apa, ilat lah. Nah, mif'alun, mif'alani, mafa'ilu penerangan, mif'alun mufrad. Nah, sama musanna jamak. Nah, satu perbuatan, dua perbuatan, ya kalo, atau satu perbuat, dua perbuat, nah, beberapa perbuat, ya kan. Nah, isim alat tidak ada dari fi'il yang hurufnya lebih dari tiga huruf. Nah, isim alat ada mempunyai lain-lain macam timbangan lagi seperti mif'alatun, mif'alatani, mafa'ilu, nah, mif'alun, mif'alani, mafa'ilu. Nah, tiap-tiap isim alat tasrifnya tiga, mufrad, musanna, dan jamak, dan susun maknanya sama dengan yang tersebut, kecuali kalau diganti fi'il tentulah berubah maknanya, ya kan? Mif'alun artinya satu perbuatan atau satu perbuat berbuat, midrabun satu perbuat memukul, mitraqun artinya satu perbuat mengetuk lah, ya kan? Begitulah sampai begitulah seterusnya dan lain-lainnya. Nah, isim alat tidak berdhamir dan tidak juga bermasa. Nah, tasriful fi'lil madhi majhul, asalnya fa'ala menjadi fu'ila. Nah, seterusnya sampai ke bawah tuh nah. Fu'ilna, mutakallim au ghairuh. Nah, ya kalo. Nah, ya kalo. Tiap-tiap fi'il madhi majhul maupun dari tiga huruf atau lebih, ya kalo, tasrif 14 dan susunan maknanya dan dhamirnya sama seperti yang tersebut itu, kecuali kalimat buat akan berubah apabila fi'ilnya bukan fa'ala, seperti fu'ila, duriba, nusira, qutila, nah, ustughfira, lain-lain sih maknanya. Tapi tasrifnya kurang lebih sama aja. Tapi maknanya beda sih dai. Begitulah seterusnya dan lain-lain. Nah, kemudian tasriful fi'lil mudhari'il majhul. Nah, ya juga asalnya yaf'ilu menjadi yuf'alu, ya kalo. Ya kalo, ya lah. Nah, penerangan terus sampai nuf'alu al mutakallim wa ghairuh, atau akan dibuat kami sampai apa, kita. Nah, tiap-tiap fi'il mudhari majhul maupun madhinya tiga huruf atau lebih mempunyai tasrif 14 jua, dan susunan maknanya dan dhamirnya sama seperti yang tersebut itu, kecuali kalimat nah buat tadi itu mesti berubah apabila berubah fi'il yang ditasrif seperti yuf'alu, yunsaru, yu'allamu, yuqatalu. Nah, beda maknanya lah, beda, tapi timbangannya tetap sama nang kaya yuf'alu lah, cuma nih kalimatnya beda. Nah, jadi apabila kalimatnya berbeda pun maknanya lah lain. Nah, begitulah seterusnya dan lain-lainnya. Nah, perhatikan. Nah, untuk mentasrif satu fi'il dari mula sampai akhirnya yang 12 macam dan kalimahnya 92 lah, itu sudah saya unjukkan. Artinya sudah di situ sudah ada timbangannya bersama-sama maknanya dan keterangan dhamir-dhamirnya. Nah, oleh sebab itu, jar sidin lah, nih bagus musannif lah madahi kita barataan ini. Akan datang di tiap-tiap satu bab, saya akan unjukkan tasrifnya sahaja dengan tidak menerangkan apa-apa kecuali arti begitu pokok kalimat. Nah, maka untuk arti pecahan-pecahannya yang 92 itu hendaklah pembaca, nah, bandingkan dengan timbangan yang telah lalu, yaitu kalau fi'il madhi hendaklah dibandingkan dengan madhi, dan kalau mudhari dibandingkan dengan mudhari. Nah, disuruhnya kita. Intinya artinya sudah, aku kada menjelaskan lagi sih, dan bisa-bisa ikam aja sudah, paham-paham ikam aja sudah, karena sudah dilajari. Nah, jadi tinggal kita aja lagi sih tai nang mahapali, nang tinggal kita aja lagi dan maulangi, membacai terus lagi, tinggal kita aja lagi apa? Apa ya? Hah? Melancari. Nah, masing-masing di asrama ini kada kawa tinggal diam kita. Nah, kada kawa tinggal diam. Ya, kalau kada kawa tinggal diam, jadi belajar terus, belajar terus, belajar terus. Sampai waktu sembahyang dulu, kena misalnya makan-makan, belajar pulang, kaya itu ayu ai. Kada kawa santai. Kam banyak santainya, kam banyak belajar kah? Hah? Hah? Santai kah belajar kah? Jawab bujur-bujur. Hah? Nah, ya kalau banyak santai. Nah, jadi ubah sudah. Kan niat cita-cita kalau jadi profesor, doktor, insinyur, kepala longor. Ya kalau maulah kada belajar. Urang jadi kepala longor itu insinyur tuh belajar. Hah? Profesor itu belajar. Kada aja pang makan guring Bahira kada mau ya hai. Makan guring bahira, apalagi mencari janda kada. Jadi bujur-bujur sini ngapa belajar? Ya kalau belajar. Nah, kayak itu caranya kita supaya kita bisa, kada mau pang. Rasulullah aja lihat sidin latihan. Ya kalau turun malaikat Jibril lah, "Iqra ya Muhammad." Aku kada bisa jar Nabi. Jadi dipagut oleh malaikat Jibril bahimat nah. Untuk apa? Untuk menguntakkan ke hati beliau supaya nah. Nah, ya kalau kayak itu kita sama kayak kita. Lalu kita belajar nih berhadapan apa guruan, tetap kita tatap muka di pondok kada apa-apa. Nah, kita kan ke mana-mana jua. Nah, pondok pesantren lah, ya kalau. Nah, iya, kita jangan takutan jua. Nah, ya kalau wani kada jua guru ai. Cuma kita jalankan ai. Ya sambil kita berdoa, berikhtiar, tetap protokol kesehatan dijaga, masker tetap bermasker, apa lagi? Ha, cuci makan sebelum, cuci makan, jangan apa, cuci tangan lah sebelum makan ya kalau. Betul apa lagi dan? Hah? Apa lagi? Hah? Masker sudah. Cuci tangan nah, jaga jarak nah, Dharma kada ingat jua. Nah, Dharma, nah ini Dharma jaga jarak. Nah. Nah, sebenarnya isim maf'ul, fi'il madhi majhul, fi'il mudhari majhul, dan isim alat itu tidak ada di fi'il-fi'il yang lazim, hanya di fi'il-fi'il yang muta'addi. Nah, tetapi supaya tidak membingungkan nih, kita lihat ya, bagusnya sidin lihat lah. Dan sampai kayak itu sidin terangkan, lihati, sidin padahi. Orang yang baru belajar nih, kayak kita nih orang baru belajar lah, maka di waktu tasrif itu tidak perlu dibedakan. Nah, arti bagi satu-satu kalimat yang saya unjukkan itu ialah arti yang paling sempurna sudah. Tetapi pada waktu memakainya, hendaklah diberi arti yang pantas menurut tempat masing-masing. Seperti fa'altu cukup kita artikan saya telah berbuat, fa'alta, engkau telah berbuat, aqumu, saya berdiri, yaqumu, ia berdiri, nah dan sebagainya. Asal saja tidak membikin kesamaran atau kebingungan lah, atau apa maknanya ini nah, ya kalau. Nah, jadi ujung asal ada aja nang kayak fa'alta, ya Pak, nang kayak nih fa'altu nih cukup aku perbuat bisa jua, atau saya telah berbuat bisa aja. Nah, kayak fa'alta, engkau telah berbuat, cukup aja. Nah, jadi kayak itu caranya lah. Jadi kita berusaha terus, berusaha kita terus, kita tetap ikhtiar lah sambil kita berdoa lawan Allah, mudah-mudahan yang kita lajari ini ada manfaatnya lawan kita. Ya kalau mudah-mudahan yang kita lajari ini ada ngapa keuntungannya lawan kita, khususnya seorang pribadi dan umumnya apa keluarga kita, ya kalau abah uma kita, adik-adik kita, nah lebih-lebih lagi untuk orang lain. Makanya sebaik-baik kita ini adalah orang manfaat bagi orang lain, ya kalau kayak itu aja. Jadi kita terus belajar, belajar terus supaya kita apa, kada bodoh aja kita, kada jahil. Karena kita niatan awal kan kita menuntut ilmu itu kada lain adalah satu tujuannya itu aku ini handak kaya urang jua, aku handak pintar jua supaya aku ini kada bungul. Nah, lebih-lebih kita rugi adalah apa, ruginya kita apa, bungul di ilmu agama, sayang banar kita. Ya makanya jar Rasulullah kita nih, kun aliman au muta'alliman au mustami'an kalau. Jadikan diri kam tu alim, munnya kada alim, urang balajar barang. Ya kalau mun kada balajar jua urang badadangar barang nih, kaya ayah nih, kaya guru apa, kaya ayah nih nah. Nang lain badatanya kalau, nah, maupun ibu-ibu ataupun siapa-siapa kan, ya bakitab kada tapi sini mustami' mendangari barang, tamasuk aja jua ya. Jangan alim kada, balajar kada, badadangar kada, menyambati urang iya. Nah ini nang fatal banar guru ai. Nah ini nang fatal banget. Nah itu pang. Nah ini kita bahaya banget lah. Jadi kaya apa caranya kita tiga itu barang nah harus ada di diri kita. Nih pas sudah ikam tamat jua di pondok tetap jua balajar isai. Lah ya tetap balajar. Misal di kampung ada nih, di kampung kita ada pangajian misalnya, umpat jua pangajian. Makanya kita kada salah, guru banyak tuh kada salah. Kan? Guru ini, guru ini, guru ini, guru ini, guru ini, kada salah kita. Tuh kaya guru Imam Syafi'i itu guru banyak. Ini kaya Syekh Tijani jua guru-gurunya banyak sih. Nah, banyak guru sidin. Nah, kada salah kita. Nah, kita kada salah. Nah, di situ kita maulah pintar kena. Nah, makanya banyak guru nyaman jua. Nah, sambil kita belajar, sambil dibaca, jangan kaji angkut timbai. Mengaji angkut tasnya kita datang timbai. Maulah alim, kada mau syukur ai. Maulah alim. Ha, Wahyu, kada mau alim Wahyu ai. Mun mangaji, tuntung mangaji, angkut kitabnya timbai. Ini kaya ini kada mangaji kena nah. Tuntung mangaji, diendak kitabnya di situ. Dibacai kada lagi. Handak subuh, hanyar dibuka. Itu kan halaman berapa? Kada tahu ya. Ya kada pernah membaca. Nah, jadi ingatakan jadwal-jadwal kita tuh nah, ingatakan jadwal kita lah. Malam ini malam, subuh ini subuh. Subuh Senin kejauhan, belum lagi subuh Senin, subuh pasar hari ini ya kalo. Kada masin pasar hari ini. Nah, ingatakanlah nih, subuh Jumat kita fikih. Subuh Sabtu nahwu. Ya kalo, ingatakan nih, nah, ingatakan. Lah, ingatakanlah subuh Jumat fikih. Kemudian subuh Sabtu nahwu, ya kalo. Ini subuh Minggu kitabut tasrif, ya kalo. Kemudian subuh Senin ilmu tasawuf, kalo. Subuh Selasa apa? Ha? Riwayat Nabi. Subuh Rabu apa? Apa? Akhlak. Subuh Kamis apa? Hadis. Nah, subuh Jumat kita hanyar fikih. Diingatakan syukur ai. Pahamlah syukur. Ingatakan pertama tadi subuh Jumat fikih, subuh Sabtu, nah, subuh Minggu tasrif, subuh Senin ilmu tasawuf, subuh Selasa riwayat Nabi, subuh Rabu akhlak, subuh Kamis. Hah? Ingatakan Wahyu, ingatlah Wahyu. Subuh Jumat. Subuh Jumat fikih. Subuh Sabtu nahwu. Subuh Minggu tasrif. Subuh Senin ilmu tasawuf. Subuh Selasa, ha? Riwayat Nabi. Subuh Rabu akhlak. Subuh Kamis. Nah, subuh Jumat. Nah, hapalah Wahyu. Nah, kaya itu Wahyu ai, jangan uling-uling aja, iya untuk-untuk. Nah, karena subuh isuk kuingatakan pang Joko, subuh ini ngapa kitabnya, badannya yang lain, mun sudah nah, bujur dapat berarti inya memperhatiakan, mun kada dapat, ngapa yo? Kita jemur seharian di tengah-tengah situ nah. Iya, kita jemur seharian Darma ai kita situ. Jadi bejemur tuh lapas bajunya Darma ai. Insya Allah naik pondok kada pinandu lagi Wahyu. Aku yakin matanya aja kelihatan, giginya lagi putih, orangnya kada kelihatan lagi. Iya. Wajar aja Wahyu. Nah, gitu kaya itu kita subuh tuh belajaran lah. Nah, kaya apa caranya kita berusaha terus belajar, belajar, belajar terus. Kita handak kaya urang jua pang, kita handak bisa pang supaya kita selamat pang hidup. Mun kadada ilmu agamanya kita kaya apa handak selamat hidup? Ayo, baamal perlu ilmu. Ilmu beilmu pulang mun kada baamal, iya pang, sama-sama saling dukung mendukung pang. Ilmunya ada, amalnya ada, amalnya ada, ilmunya ada. Itu syarat sahnya ditarima amal ibadah kita. Ayo, sambahyang subuh harus tahu ilmunya, sambahyang zuhur harus tahu ilmunya, puasa harus tahu ilmunya, haji harus tahu ilmunya, zakat pun harus tahu ilmunya. Hah? Bersadakah pun harus tahu ilmunya. Nah, berataan tuh ada ilmunya. Jadi tinggal kita mengaji, maka sesuai kok ujar napa? Ujar Imam Syafi'i wala. Ya kah? Man arada dunya fa alaihi bil, wa man arada akhirah fa alaihi bil, wa man aradahuma fa alaihi bil. Nah, mun handak menghendaki dunia bailmu, handak menghendaki akhirat Darma bailmu, handak menghendaki ada duanya bailmu, handak kawin gin pun Darma bailmu. Hah? Ayo, kada gampangan yo. Otomatis kena nih, suatu saat kena mintuha ikam mentes kena ikam di dua haul, dua arwah, cara dua batahlil kaya apa, itu otomatis kena. Makanya japa rampah-rampah kampung tuh dihapali, jangan disuruh baca dua haul, nah angkat tangan, jangan, langsung baca. Nah, kaya itu caranya. Siap, siaga ya kuliah. Makanya kada gampangan urang nang parak guru-guru kita tuh duduk di samping-samping tuh, jangan sembarangan urang. Di sini siap sudah standby. Kalau guru misalnya batuk-batuk, kada tahan lagi guru. Jadi siap ikam menyambung di situ baca manakib. Kada gampangan, makanya urang bahari tu kada wani beparak-parak tuan guru tu, kada takutan, kada sanggup. Kalau pina guru dadakan menyuruh. Misalnya guru anu pusing kah kapala misalnya, ikam baca ja sidin. Siap pulang. Ini sampun amun sampai maangkat tangan, baundur, nah ini supan banget. Berarti ini kan urang duduk ini berarti siapa? Supir mobil kah, supir beca kah, bintor kah? Han? Itu kada gampangan ya, urang bahari kaya itu pian. Makanya di kampung-kampung apa ini sampai di kampung-kampung tuh urang kada wani mamaraki tuan guru tuh nah. Duduk di tawing alat tuh kada wani paulan ai, takutan urang. Kalau pina disuruh, disuruh paguruan. Ya kalo, makanya dihapali doa berdoa dan maai, hapali ikam. Siap, standby kena. Wah, mun ikam bisa segala-galanya, apa lagi mintuha ikam tuh. Wah, aku yakin, apalagi nih. Jelasnya sudah luar biasa, kada betaha pang, aku yakin, seyakinnya pasti Dharma disayangi tu pang, kada betaha. Masin tu pang ya hai. Masin. Aku yakin. Nah, ai, kada manguyau urang lagi hudah. Ai, minantu bisa sudah kaya apa, Ton? Baca doa salapat bisa, baca doa arwah bisa, baca doa hal bisa, doa halarat bisa, doa tasmiyah bisa, mantasmiyahi bisa, maulah anaknya bisa jua. Lengkap. Apa lagi ya? Han? Dibawa ke Banjar. Masya Allah, tabarakallah. Saurang jua baca doa, dibawa ke Sulawesi, ke Makassar, saurang jua baca doa. Ayo. Ayo kada pisah, tasbih kada pisah, HP kada pisah, kupiah putih, baju putih, apalagi besurban pulang. Wah, tambah ya pulang beimamah bebulang nang kaina. Oh, mai nah, bebulang kaini apa nah? Nah, bah, mantap ai lagi. Hai. Ayo kalo. Bah, masya Allah, tabarakallah, tu minantu ikam kah? Inggih, masya Allah, luar biasa untungnya ikam dunia akhirat. Bah, itu pang anu aku di rumah tu baca manakib inya jua kam. Makanya baca manakib ni Siti Khadijah lawan Syekh Tijani pang ni baca manakib. Bah, masya Allah, untungnya ikam. Bah, iya pang, aku anu syukur banget, alhamdulillah. Aku bungul sudah jar mintuhanya Dharma. Minantu barang pintar, ada jua kan ibarat aku mati, ada yang membacakan di atas. Ini kada, HP di atas kubur dibacakan, nah tinggalakan urangnya. Baca Quran, HP membaca. Nah, ini kan harus di, kaya apa caranya kita harus bisa syukur kaya itu caranya. Usahakan kita syukur. Nah, supaya bisa urang rampah-rampah kampung tu nah. Apalagi di daerah Rantau Panjang tu, bah. Pernah bapak kada usah di Rantau Panjang nih, di daerah Sungai Tuak sini gin dah. Pernah bapak khatib di sana hari raya Idul Fitri. Gurai, masya Allah tabarakallah. Jam 10, satangah 11 hanyar bulik ka rumah Dharma ai. Gurai, padahal tuntungnya jam berapa? Jam 9 aja, kada sampai jam 9 tuntung lah, jam 9 anggaplah. Sampai satangah 11 bulik. Bapak ngapa? Babulik tuntung, guru, ka rumah satumat guru, minta bacakan doa arwah. Guru, minta bacakan doa haul. Guru, minta, hai hati, makan tarus itu. Buliknya tantangan nah, banyak nah kanan kiri. Sampai dalam jok pun ada, handak manakupi gin ngalih bakasak-kasak itu kupiah nah. Kebanyakan makanan dalam. Ayo, han, apalagi di Rantau Panjang sana. Rantau Pulau Rantau tu kada betah lagi. Lihat sih. Kaya apa? Syukur. Harus bisa syukur di situ. Nah, Hairil. Taqabbalallahu minkum makanan, taqabbalallahu minkum makanan, taqabbal makanan tarus. Ya hai, coba kan ikam pian ya hai di sini kena. Iya, kanyang sudah. Ya tuh ditambahi pulang. Masa kada ada lagi aku nah parut. Jar urang makan sadikit barang. Nah, makan. Mbah itu baca doa salamat pulang, maka ayamnya ganal-ganal. Kadada nang tatak satu, dua, tiga, tatak nang di atas 16, nang tatak 23, berapa nang kaya ini ganggam ini ayamnya nah. Hah, di sini. Nah, jadi tinggal ikam aja lagi. Jadi dihapali rampah-rampahnya, ilmunya pulang dituntut. Nah, subuh ini kita nah behimat mangaji nih. Asar kena behimat mangaji, kemudian kena maghrib behimat mangaji, habis isya mangaji behimat jua. Nah, itu kita. Hah? Hari-hari kita mangaji kayaknya, hari-hari satahun kada karasan, 2 tahun kada karasan, 3 tahun kada karasan nih kaya apa Hero nih, nyaman kalau Hero nih, alhamdulillah Hero lati di mana-mana sudah, apa di Samarinda aman sudah nyaman. Kan, berkatnya mengaji, berkatnya menuntut, bahari berapa tahun? 6 tahun itu tuh ya. Ya, saya mulai MTs nya 3 tahun, sambung pulang SMA lah 3 tahun. Itu mulai MTs itu kelas 1 masuk pondok sudahnya. Dulu kada bisa ngapa-ngapa, baca bahasa Melayu lancar sudahnya. Ya, ti. Kemudian ilmu nahwu sarafnya ada jua, alhamdulillah bisa inya. Hah? Cuma satu aja pang nya, satu aja pang masalahnya, kurang pede itu aja pang. Ada Dharma ini pede banget. Pede banget Dharma ini, masya Allah, tabarakallah. Sembahyang hajat inya baca dua, sembahyang witir inya baca dua, ya waninya pede. Nah ini ilmunya ada pede pulang, ini nyaman. Masalahnya ilmunya ada cuma kada pede. Nah ini bahaya. Bisa orangnya bisa. Bacaan bagus, ya kalau hafalan banyak, nih, suaranya baik, cuma kada pede, itu masalahnya. Ada ini ngapa biasa-biasa orangnya, suaranya pas-pasan. Mengaji gin, ya bagus aja, bagus aja mengaji. Apa, bakajian tadahulu daripada guru tak tuntung bisa jua. Ya kalau bisa jua deh. Ya kalau iya ketawa lagi ya. Tapi pede percaya diri. Nah ini bagus sudah. Ini kayak udah ini nah. Bisa cuma percaya dirinya kurang. Nah, tapi insya Allah habis tamat di sini kena udah ini percaya dirinya luar biasa kena membludak, bruak, langsung. Nah, iya. Imam udah langsung jadi imam. Kada tahu lagi sembahyang apa kah? Juhur ke asar kada tahu lagi ai. Sembahyang apa? Ya Allah, juhur. Kada tahu lagi nya daripada kepercayaan dirinya luar biasa meningkat. Syukur ya jua kan ini percaya diri Firja nih. Ayo percaya diri syukur. Kada tahu lagi ai banting setir. Nah. Ayo. Ya apa syukur? Ikam iya kan aja syukur ai. Alhamdulillah. Nah, kita sambung pulang lah. Insya Allah karena kita sambung nih, alhamdulillah anak-anak santri bapak bertambah datangan. Alhamdulillah jar Abi ngapa luar biasa banyak di sini. Nah, ya kalau alhamdulillah datangan, datangan insya Allah kita tetap kita belajar seperti biasa lah insya Allah meskipun pemerintah ya kalau ujar sidin kan sementara ditunda dahulu atau apabila-apabila, tapi tetap pondok kita seperti biasa karena kita orang pondok kan orang ini jua kada orang siapa-siapa. Nah, dan kita apa sudah jua berjalan berapa bulan sudah hitungannya kan, ya, insya Allah kita berdoa terus saran Allah, memohon Allah Ta'ala mudah kita diselamatkan Allah, disehatkan oleh Allah daripada segala penyakit apapun lah. Nah, selama kita masih dalam keadaan nih menuntut, menuntut toh seandainya jadi tidak datang, kita tetap ikhtiar lah sambil kita minum obat apa segala macam-macam, insya Allah mudah-mudahan berkat kita nang kayak ini nah lah, insya Allah niat hajat kita berataan kabul dan mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita lah terus menerus istiqamah kita di dalam memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره آله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ampun lahir batin, barilaan dunia akhirat barataan.